Республикаҕа аан маҥнайгытын ресурсалары харыстыыр оҕо уһуйаана баар буолла. Иккис нүөмэрдээх Василек оҕо саада Жатай бөһүөлэгэр үлэҕэ киирдэ. Саҥа эбийиэги аһыыга республика салалтата кытынна. Үөрүүлээх тэрээһини правительство председателэ Галина Данчикова, үөрэх министрэ Феодосия Габышева арыйдылар. Уһуйаан 100 миэстэҕэ анаммыт, манна оҕо сайдарыгар бары условия олохтонон турар, киэҥ-куоҥ музыкальнай, спортивнай саалалардаах, медицинскай кабинеттаах. Эбийиэк үрдүгэр 10 күн күн энергиятынан барар 105 ваттаах батареялар турдулар. Онон уһуйаан бары тэрилтэ манна тэрилэ барыта манна холбонно итиэннэ уот барар түбэлтэтигэр ититии ситимин уонна уот үлэтин тохтотуо суохтаах. Бэлиэтээн эттэххэ, Василек оҕо саада элбэх оҕолоох ыалларга анаммыт саҥа микрорайоҥҥа тутулунна. Бу манна элбэх оҕолоох дьиэ кэргэннэргэ кэргэттэргэ бэриллибит микрорайоҥҥа тутулунна. Онон бастатан туран бу детсадка олох саҥалыы технологиянан ол курдук бу энергияны харыстыыр технологияны кытта туһанан тутуу араас технологияны туһанан тутуллубукка элбэх оҕолоох дьиэ кэргэнтэн оҕолор киириэхтэрэ. Уонна бу саҥа микрорайон улаатар кэскиллээх. Онон бу саҥа микрорайоҥҥа кэлбит ыаллар, дьиэ туттан киирбит ыаллар оҕолоро детсадка киирэригэр билигин үчүгэй условия тэрилиннэ.